Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. I hear say one dem for Souza, dem no dey fit for see we. E fit be na small technical palava wey dey, but anyhow, we glad plenty for one dem wey dem dey look we this afternoon for this side. Strong number dem for this afternoon. We go talk palava market, we go take wuna go for New Deido, wey plenty business people dem this same time, dem no be open business place. For seka wetin? We go tell wuna for inside tori. For that side so for Dakar market too, na chapter for dirty e don make am. Oga Mayor sef sef for inside Douala 3, wey dem dey call yi say Oga Théophile sef sef, e don comot for outside for see as wey dem go clean market for Dakar. So so for tori for this afternoon, wuna sabi say na time for campaign for Douala side here. For 3 o'clock, we go get Akere Muna wey sef sef e go be for that side so for Stade Sikam. We hear sef say Franklin Ndifor, e dey for that side for West Region. But for tori for this afternoon, we go talk wetin wey other people dey do. Last last, Ndam Njoya too, e don dey enter for inside the chapter for campaign, as wey people dem sef sef dem don start prepare for as wey Repe sef sef e go enter for inside dance. All the tori dem so, plus even wetin wey newspaper get for talk, we go bring am for tori for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say die na the only chop wey wetin, all man e must to taste am. I say die na the only chop wey all man e must to taste am. Whether na today or na tomorrow, you must to taste die. Big Pa talk, e comot na place wey dem dey call am say Buea, and na Sue Evelyn e send am for we. I dey turn back small time. Good afternoon, country peoples. We glad plenty for meet up wuna again. Chapter 2 for inside number 4 day. Tori e go start for Douala sef sef. We enter for market for New Deido. This same time, na New Deido market that, country peoples. As wey wuna dey see, business place dem lock. No be na country Sunday, no way. I say e no be dey na country Sunday. Mami dem sef sef dem be tanap for some other side, but business place e lock. Wetin make the mami dem no open their business place for this same time for Douala? Na Douala. Mami dem shidon, dem talk say dem no dey open business place. Dem say dem no dey open business place. Wetin make am wey dem no open business place? Pomporampom e enter for mami their ear say e dey so for number 15 day for October moon, all dem, dem go comot for market say dem wan come fix market. Na for there wey mami dem talk say better na mash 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 o, better na by force country Sunday. Dem no open their market place. Na so too one time one time, Oga DO, e too e land for there, dem call yi na Jean-Marie Chakwi. E too e land for there. Na so mami dem start tell, "Papa ele, yaya to, papa ele." DO laugh. E say, "Oh, my pikin dem, my pikin dem, wetin wuna no wan open business place, no? Eh? Wetin wuna no wan open business place?" Na him wey Jean-Marie Chakwi sef sef e talk for dem. Then e talk say wetin? No man e no go comot dem for inside their place. Say whether na wetin e happen, say that place e go so so remain market. So before e wan comot for there, by force country Sunday for inside New Deido market e stop. As wey we hear, market e open back for that side. After wey mami dem be don vex, wey pomporopom e enter for their ear say number 15 day inside October moon, dem go comot all dem for there. Dem no go dey make business again for inside the space. But as wey DO come, as wey DO come, man, I dey put volume small for up. Side, we go surely turn back for this palava. When we turn back for some time, we for hear as wey mami dem dey glad say DO don come talk better talk. We go left New Deido market wey dem be get small country Sunday. We enter for different markets. Na for Dakar, their own no be na say dem be dey vex. Market for Dakar e don turn na dirty place. I say market for Dakar, come good, na market that for Dakar. E don turn na place wey dirty e dey, poto-poto e dey, loom. Hey! I say the place e dey smell sotey time no dey. And people dem dey so so come throway dirty. Only for corner, na for there wey dem check say dem get for sell their business. Wuna see market. Na market wey people dem sef sef dem dey come take money. And even the company wey e dey look out dirty, wusai dem dey? Wusai the company wey dey look out dirty dem dey? Na dirty that. See side wey dem dey sell banana, see side wey dirty dey, and dem no care. Whether na sick dem dey sick, dem no care. Dem say after all, say black man no dey die dirty, but na the same dirty dey kill we. See as wey dirty dey for inside the Dakar market, and na only for the corner dirty wey mami dem don check say na the better place that dem fit do their business. Dem no dey shake. I say dem no dey shake. Market for Dakar, e be na place wey people dem get for shidon talk. See plantain wey dem dey sell am, ripe plantain. Eh, Nadine, you too go take your own one bundle for that side. Okay, you no go chop that kind of one wey dirty dey dey. So people dem for Dakar, dem don dey ask question whether that market e don turn na place wey dem dey throway dirty or na place wey dem dey make business. Man e no sabi. See dirty for market. Well, we go left that one, we come back for this side. Na for seka this dirty so wey e make am, sabi say today na Keep Dakar Clean. Keep Dakar Clean. So Douala 3 council peoples, mayor sef sef, Job Tsofi Kwangnang, e be dey for before. Say if that people dem, dem no wan come carry the dirty, make dem take their own caterpillar, see wetin wey dem fit do. So Douala 3 council sef sef e enter for Dakar today. Sabi say dem too dem dey chop money. Yes, dem too dem dey take council money. So better the thing wey dem dey do am so, well, na better thing and na fine thing for seka say dem too dem don come talk thing wey dem dey take the money for do. Dem bring all kind of thing dem: brush, dem bring shovel, dem bring wheelbarrow, say dem wan come carry that dirty dem. So na for seka the plenty dirty wey people dem don cry, people dem don cry sotey council for Douala 3 e bring young boy dem, say today na Keep Douala 3 Clean. Carry all dirty dem. Dem get for carry all dirty dem comot am for that side. So na the work that wey Douala 3 council e go do am for Dakar market today, for seka say market e don over dirty. Make we hear some mami for inside market e talk for HTC e microphone. For seka this poubelle, dem no dey move am. Any day dem dey come throway am for we carrefour for here. Dem dey talk, dem no dey hear. Dem dey talk, dem no dey hear. Dem say dem move am. Dem dey come today, dem move am one side, dem left one side. We dey talk for seka that, dem no dey hear. We go do how, pa? E dey déranger, but we go do how? No, na this time dem be fix this place sotey e fine, but dem come put bac à ordures for here. Na that bac à ordures don put down hole wey we dey see am for dey so. Pa, any We go take wuna just now, we go for place wey dem call am say Limbe. For Limbe, na Ketu for water, e don do better work. All this zua-zua wey wuna dey see am, na Ketu for water don seize am o. This canoe sef sef wey wuna see am so, na so so Ketu for water wey dey pick the people dem with that canoe and zua-zua. Wusai dem be dey go with am? Ask Ambassador, e go tell wuna. See, man of God too dey dey. You dey see am? Man of God dey dey fold yi hand. Zua-zua wey dem don take am, and dem dey talk say na this zua-zua dem dey take am bring am for outside. Then now dem take am for burn place, according to wetin wey Ketu for water dey talk am. So na after dem open their eye, shine their eye, before e dey so, dem catch this zua-zua, plenty plenty container dem for zua-zua for that side so for Limbe, with the three canoe and some other people dem wey dey dey on top. All dem, dem no get book. I say dem no get book. So Ketu for water for Limbe side, all the time dem dey do better work. Congratulate. I say wetin? Congratulate. Na for go for before, make wuna no only dey do am so, then wuna start sleep say no, dem don congratulate wuna, wuna no go do work again. Make wuna so so dey do work, wuna so so dey look out we water. Sabi say na for that water wey do dey comot plenty. So this oil, dem be dey plenty wey dem catch am. No ask me thing wey dem go do am with am after. Me, my own work na for show am. I no care whether dem sell am or dem no sell am. My own work na for show work wey Ketu dem for on top water dem di do am. We left that chapter for one side. Douala for Saturday, e be dey na come and see. I say Douala for Wednesday, sorry, I dey talk Saturday wey Saturday don go sotey e don pass. Motor dem no be di waka for sika Shantou e bicycle race. I say for sika Shantou e bicycle race, okada, motor dem no be fit for waka. Even people dem sef wey dem wan go do business wey no be dey there. All man e be tanap for time wey people dem for bicycle dem be di turn turn for inside town. And na so dem be di turn turn, na so too okada people dem sef sef and even you normal man wey e be get for do e business wey e no be dey at all at all. All corner e be tight, all corner e be tight. But thank God say the bicycle race be dey na only for one day, for Wednesday. If e for be number 2 day today, I no sabi side wey some people dem for dey. See population wey be tanap for sika bicycle race. No man e no be fit for waka. Sabi say Chantal Biya International Bicycle Race e dey ever happen all time, and for Douala dem dey ever do that thing wey dem dey call am say cycle cycle bicycle race. E mean say dem dey so so turn turn, turn turn for inside town, turn turn for inside town, choose some place dem, turn turn, turn turn, turn turn. So na for sika that turn turn for town e make people dem for town sef sef dem be hear bad wey no be dey dem at all at all. Na so we see am for Wednesday. We go open chapter just now for vote. OC Joshua e don continue for make e waka. Even as wey dem dey turn turn we with e own program, we be sabi say we go meet up OC for Douala, only for we for hear say OC don enter na for Yaoundé. Na mami dem this, mami dem come dey say, "OC, OC, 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 OC," da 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 da. Dey sing their music. I say dey sing their own music. Dem say, "OC come good." OC say meet up mami, e say, "Mami, how no?" Mami say, "No, OC, I dey fine. You see am say business no dey waka fine." OC say, "No, when you vote me for number 7 day, business go go for before." Until OC go now, e go check thing wey mami dey sell. "Mami, you dey sell na wetin?" "I dey sell groundnut. I dey sell corn. Corn wey I don fry am for fire." OC say, "Okay, make I see wetin I fit do." You see am no? OC aim one for yi hand. E aim am, e take am, e take am. E say, "Okay, this one na how much? Okay, make I see whether I fit pay." So OC meet up mami dem only for corner corner road. E say make e own take e own small corn. Then e meet up with the other okada people dem. E talk for dem say na number 7 day o. Number 7 day, make wuna no forget. Make all wuna comot. Make no man e no shidon for house. Na that day we get for change country. Na that day we get for change country. So e show dem e colour for e paper. Then all man just dey for corner. Thank God, thank God. OC, OC, OC. After, small dance, small dance for that side. So OC Joshua dey so so continue e waka for that side. As wey e dey pass, we sef sef we go talk for wuna. Cabral Libii sef sef e be dey for outside for Yaoundé. For Cabral Libii, e go meet up with we Muslim brother dem. For inside, e comot e shoe. I say Cabral Libii comot e shoe, e enter, e shidon with e Muslim brother dem, e talk for dem say na time this for make thing dem happen. Make no man no fear. Na time this for make thing dem happen. And if wuna wan make thing dem happen, na for wuna for comot for number 7 day. I say Cabral e comot for inside church one time for mosque. Na so population, population e say, "Cabral oye, Cabral oye, Libii oye, na you be our president." Na so dem dey sing o. Then Cabral too, e turn turn nyati nyati, enter so one time inside motor. E talk say, "Country people, number 7 day for inside number 10 moon, we go meet up. Make no man e no shidon for back." Adamu Ndam Njoya sef sef, the paddy man be don shidon quiet sotey people dem be don check whether e no go vote again. Last last, e people dem don start prepare na for last minute. For e headquarter wey campaign e dey, na for there wey ndongamen for prepare as wey Adamu Ndam Njoya go comot for outside e start. Na the headquarter that wey you see am so dem dey struggle for see fix am. So na now e don start prepare e own comoting, and ndongamen for prepare yi own comot, na Damu Ndamjoya. E happen for that side for Yaoundé, and all yi strong people dem, dem be dey for inside that ndongamen for see as wey dem go plan, prepare as wey Pa Ndamjoya e get for turn turn for see as wey e go talk for Volta people dem say na number 7 day o, rendezvous, na the day that wey we get for meet up. Make no man e no shake. Wuna put me like wuna kunkuma. I get sense plenty, I get experience plenty. Now, as wey campaign dey happen, all kind of poster dem dey comot. I say all kind of poster. This one na for French. I no fit correct French, but e fit dey like say e correct. Nadine, the one correct, no? Yeah, voilà. Le contrat, whether na le contrat social o. Votons, votons pour le président Paul Biya, notre choix. No be so? Very good. Make we see whether Bilingualism Commission dey do e work. For Queen Elisa e country talk, wetin dem write am? Dem make mistake or dem no make mistake? Mistake e must to dey dey. The social contract. Dem don comot C for contract. Then the, e no even get for be dey for the social. Just leave am social contract. Then vote for the president. Why you get for put the president? So the no get for be dey and all that one. So last last, social contract. Let's vote for President Paul Biya. Make wuna dey do the work with people dem wey dem don go school, wey dem no get work for outside. Wuna write am so for Queen Elisa, Emmanuel Macron country talk. Go leave am for people dem too, make dem read am. Make wuna no carry am just put am so for road like say na only wuna wuna. All side, we dey talk, Bilingualism Commission dem get for do better work. Wuna get for do work for inside country here. Wuna no shidon for one side, wuna just dey write any kind of thing, put am for outside. For wuna now, wuna wan be bilingual. No! Wuna give am for people dem wey dem sabi dem work, make dem work fine. Just for sabi say as wey campaign dey happen, thing dem too dey happen. People dem wey dem dey fight for clothes dem dey. One dem wey na cow e dey do work dem dey. Wuna see am? Well, last story wey e just dey enter for we tori just now, dem dey tell we say prayer for talk bye-bye for big big bishop for that side so for Eseka just now e dey happen. Make we try for see some of the image dem. Cabral Libii sef sef, e dey for inside church as wey dem dey prayer just now for side for Eseka. Sabi say big man, His Lordship Dieudonné Boghmes, dem comot e die body yesterday. So as wey we dey talk just now for Eseka side, na image that wey just dey enter for inside we hand. Father dem all dem dey for dey as wey dem dey pray am for say make their kombi sef sef wey na His Lordship, wey dem dey call am say Dieudonné Boghmes, e sef sef e dey. Plenty people dem dem dey for outside just now for Eseka as wey dem dey make prayer for burial. Sabi say His Lordship Samuel Kleda, na e sef sef e dey for that side for make big big prayer. But as wuna don first see am, the first person na Cabral Libii sef sef wey e too e dey for Eseka just now for say make e talk bye-bye for this big man of God wey e die so for that side. So na the image dem that wey dem just enter we eye for that side so for Eseka, live for inside Tori House just now. Make we enter for wetin wey newspaper talk this afternoon. The Guardian Post, e dey for outside this afternoon, country people dem. Wetin dey for trong number for The Guardian Post? Dem say Cameroon, if e no look out, e go get serious casingo wey na Commonwealth e go give am for Cameroon. Na for sika wetin? Na for palava Northwest and Southwest wey e dey so so happen. So so for inside palava Northwest Southwest, Guardian Post e dey talk for we say wetin? People dem wey dem dey with Sheka Shoot, dem enter for ngata for Wum, make 100 ngata people dem run comot for outside. Inside the same palava now so, we enter for chapter for Northwest Southwest wey dem dey tell we say wetin? Say Canada sef sef e don talk say make e country people dem dey look out, one dem wey dem dey come for Cameroon. Chapter for vote, ELECAM too e don talk on top that pomporompom wey e be happen say dem talk say make dem no carry tingni tingni enter for place wey e dey so dem go dey make vote. All the tori dem so, plus even chapter for that ngondere dem wey dem dey for Kuwait wey dem dey suffer. Dem say Nkunkuma don show sorry heart. E talk say make dem talk for all that 10 ngondere dem, make dem turn back for inside country. Other tori dem dey for The Guardian Post wey you fit for read. Na so so we go enter for The Post wey e dey for outside today, country people dem. Inside The Post newspaper too wey dey for outside, The Post e turn back for talk for we wetin wey e pass for number 24 day for inside this moon for that side so for Buea. The Post e dey try for tell we say thing wey person wey be stand up for dey time wey the thing e pass and thing wey security people dem too dey talk, e no get any sense, as wey all man e don talk e own thing. So so for inside The Post, according to tori wey e dey enter for chapter for vote for new Nkunkuma, dem say Aminatou Ahidjo e don talk say the new new people dem wey dey dey for inside the chapter for vote, dem no get even sense at all at all. Wisdom e no dey dem, so dem no go fit for helep Cameroon for go for before. Na as wey e dey make campaign for Nkunkuma. So so for inside the same tori, dem dey tell we as wey new people dem for inside ministry for money for country, na im mean say Ministry for Finance, dem don already put dem for chair and dem don talk for dem say wetin? Say make dem work work wey dem don give am for dem in the better. Other tori dem dey wey The Post e carry am for e skin. Now so we get case for person wey e don lost, country people dem. We get case for person wey e don lost. Make we take wuna show that photo again. Dem dey call yi na Ambe Abel Ngwa. Ambe Abel Ngwa na the name that. Dem say this pa e get 61 years. Pa e comot for house since for number 17 day for the moon. Dem never see. And tori wey enter we, e talk say pa be comot Bamenda, e be wan go for Kumba. Since for that Saturday, 17 day for this moon, dem never see repe, and repe sef sef e no dey see. So e dey use na stick for waka. Say time wey repe be comot for house, e be wear some white clothes up down. So any person wey e don see this pa wey dem dey call yi say Pa Ambe Abel Ngwa, make e try for call the ting ting number dem: 672 527 622, 672 876 188, or e call 677 439 324. If you no fit call tini tini number, one time one time, if you don see the repe, bring yi for Equinoxe Tori House. Madame Ambe Lem Alliance annonce la disparition de son père, le nommé Ambe Abel Ngwa. Il est âgé de 61 ans et souffre d'un handicap. Il est porté disparu depuis le samedi 17 septembre 2018, date à laquelle il sortait de Bamenda pour se rendre chez sa fille à Kumba. Au moment de sa disparition, il était vêtu d'un ensemble pantalon et chemise de couleur blanche. Madame Ambe Lem Eliane prie toute personne qui hébergerait ou retrouverait son père de bien vouloir la contacter au numéro suivant: 672 52 76 22, 672 87 61 88 ou 677 43 93 24 ou de la conduire à la télévision Equinoxe contre une très forte récompense. So na tori dem that for this afternoon, country people dem. We go so so dey turn turn. We wan say big thank you for Farem Bunya wey put hand for as wey tori waka. Big thank you, Ledu. Big thank you to Malis. Big thank you, Nadine. If you dey on top table, na for chop chop fine. Na sotey for tomorrow again. Wuna hold am tight for outside dey.